Tribunál hala'o julgamentu primeiru interrogatóriu ba arguidu reitór UNTL, ho pró-reitór no dirijente na'in-haat. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, kinta lorokraik ne'e, realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu UNTL ne'ebé envolve husi arguidu reitór ho pró-reitór no dirijente na'in-haat. Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-neen ho krime administrasaun danoza, abuzu podér, pekulatu no falsifikasaun dokumentu. Tuir observasaun GMN, arguidu na'in-lima mak marka prezensa, enkuantu arguida na'in-ida la marka prezensa iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tanba hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Arguidu reitór ho pró-reitór no dirijente na'in-tolu to'o iha tribunál ho roupa detidu, hafoin ne'e seguransa lori kedas ba sela detensaun tribunál. Hafoin minutu balun, seguransa kontinua lori kedas arguidu sira ba sala julgamentu. Tuir regras iha prosesu primeiru interrogatóriu, tribunál rona uluk deklarasaun arguidu molok hakat ba alegasaun. Hafoin ne'e, tribunál hatún despaxu hodi aplika medida ba arguidu sira. Prosesu ne'e prezide husi juís turnu Argentino Nunes, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Matias Soares, no Prokuradór Juvencio Amaral, no Prokuradór estajiadu na'in-ida, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi advogadu privadu no defensór públiku. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.